E moni lava e le lava o le tua. A wai fa vau lava lo lofa tu noa. A wai tu matiltila lava le matautia o lo wanga le lei ma le mamana wa ngā ruenga. Ma fua lo lofa wai fa lia ia I mātou. A wā wai loe o mātou mata, mori maue o mātou lava tangata lilo. Le tua le matautia o mea wai whaia. Mātou te mauwha le tua. E le matautia o lo wanga le lei ma lo wha maoni. Moni lava upol nei pese o mātou pese ai nei fiafi e le lei o e le tua. A wā ua matalasi lava o ngā luenga ua e whaia le tangata. Le foi ua mau atu le nei aso, mātou whapopo atu I aso lo mātou ola le nei lo langi. Mātou te whafte atu ona na amata mai lava le tae olau tau singa e o mai lava le fiafi. O le taimina mātou tūla iai, na amata ona e tausi mai leo leo e te le itu le moe. Le lava wo mai le nei pō le tua, a tū mau pēlo wanga le leia I mātou. E ui lava foi na ola wala aupa ia inisio na I o mātou ainga o na I o mātou tangata Samoa. E mai se foi o nisio o atunu uma. Nisio atunu mga ngana ma atunu o lo whapena o na mātou au mau fatasi. Ai lei lava sisi e mase wala au awai tu matila lava e lo fina ngaloma. Mea na e whaian ma e fo ai mai le tua o e lava e te pule mea uma. E ui lava I lea le tua o e tu o lava le totele o e mātou le neilo le langi. Whaua o e pēa le fo launga o lo whaia nei. O le mātou te whafte atu I ate oe le tua I me uma lava. Whaftai lo wanga le lei ma lo wha maoni. Whaftai lo manatu mai. Whaftai lo talo ma lo talia o mātou mna onga I le aso ma le aso. Whaftai ono Yesu le wha o le tanga. Na e o maia lava le tua Yesu ke riso e momoli mai ma mai lona soifua e mai e se tongi ola mo I mātou le o whaia o maea o tau nuu me uma. Whaftai o mātou sa loto, mawai lo mātou whamoe moe, e le manuia o e fola ina mai. Whaftai te lita mai avi ia lava lo swafa. O nei fui e fiafi le tua o mātou o mai, mātou te whaua wina fo le mātou pol kalame pe ona masani ai. O le tua mātou te leo loi le whanua, e mātou te atu ma whiatu I ate oe, o le tua e oule mana waola, e manawa mailo nganga pa ia il whanua, mātou te le iftangofi mea tau ma upenga o le ngā luenga, mātou te wala watu I atoe. Whapenao na manawa atu lo nganga il whanua, o nganga ma soifua o lau whanau. E whapenao na momu atu e saunia matapeneina e whasusuina ma mia se nau ia I mātou. E mwhai eo na te talau mātou te linga. Whale nganga mātou te whalongo ila upu. Whau mai mai whamnuia. Ina ia luatula upu mwhaingo fiona mātou. Whalongo matalia. Mawai se mea ngā mo I mātou. Umalava. A umafole mātou ngā luenga le tua. Ia fo I atu elevi inga o le whamanu. O le whale tanga. Ai mai ia I mātou le whatau waa. Whamnuia iau tangata Samoa mai se lava. Mātou le a mafuta le nei pō le mātou pō le kalame le nei. Se iau in whai wina I tu maupea I ato elevi inga e whaavavau ono Yesu mātou te talo atuai. Amene. Whatalo whatu fo nei fiafi lau whasausaunga Samoa le tātou tunu pele. Whatalo whatu I ato oe le nei pō e le swafa Yesu le tātou li imo le tātou whaola. Ia o tātou pōl kalame masani fo nei o le tutu leo penga le loto leo fo tātou fsanga I le manuia o le atua. O la auto ona fo nei o poni funti, ia, whatalo whatua I ate uto umalava le nei fiafi lau whasausaunga. Nei foi pōpo whea lava simo e mafuta mai ei whatalo whatu I ate uto le swafo Yesu le tātou li. Whatalo whai le au whingaluenga le tua. Sunga I whawhinga inga whatua. So stovine, iau mafuta mai foi, ma mola mano e whalongo mai nei po whatalofa I atu tau. Whatalofa atu nai o tātou tua a sinsina. Tua mātutua o lo o tāpo I mai foi nei po. Ia whatalofa I atu tau nei po le swafo Yesu. Ma lo le tatalo, ma lo foi le tāpuai.
ia I te mi uma, ia o alo whaiva, tama whanau fo ia sa mo I ngā luenga mtiuti mwhaiva, e mese fo ia, le mātou fo I ngā luenga whaau staulanga, whaaftail tō te talo, ia vi ia le tua whaamuri ati ati utou, whaatalo fo inisi o lo whaafonga mai tonu o mauta ngase tonu ainga, whaatotolia fo I ono ngase o le tino, ia whaatalo fo ati utou nei po, whaatalo fo inisi o lo mahua mai le tātou Paul Clement nei tonu o whalpui ia angalelei le tua le whaangalina lava utou, utou iai I no whanga ia o lo tuli ei tau whaasalanga, ele file mua mo le whaamawhanwhananga le tua, pai atu ia te utou, I utou whinangalo mo utou loto, au iei nei vai tau o soi fuanga. E whatalofa I le au whingaluenga, nei fo I fiafi, nisi o ngā lulua I tono o whingaluenga, tonu fo I o awala I lunga o tele, so se ngā luenga o ngā lulua ai fo I le malu le tunu ia le ngata fo I leo, nisi o lo ngā lulua mai tonu o mauta malawa, po whea lava se meu ngā lulua ai, whea fo I se atunu o le whaafonga mai ai. Talo fo ia te o nei Paul Swafo Yesu. Ia ele whangaluina le po ia o Samoa o lo whapenao na talo whaauto I le tue whaalo langi e tunu ese o lo au mawai ia ma sa ili a ile manuia. E whatalo fo ia te utau, po whia lava la se tunu o le e maua mai ai, whaafonga mai ai, lunga o pena te whailangi, le tiopo le a lava se awala o lo tātou mafuta nei po whatalo fo ia te utau, manuia le au mawai ia tunu o lo iai e pei fo I mātou nei I New Zealand. But alo whapitoa si o tātou tunu o Samoa, pe a whailavo I eise tāsi o mafuta mai mwhalongolongo mai, tātou Paul Clement whale ngangal nei o tutu leo penga e le loloto. But alo fo inisi o asesi mai o kilai nei, mai se fo ia o, iei fo ia mafutanga, ia ainga o ekarisia, ia ngata fo I leo ni whale lave o nei fo I soifuanga, mafu ai o na asiasi mai, ia ngale leile atua ia o iei fo I teimi o whāra lave, ta muia matoi fo I atu fo I ma le saonga le mu e se aso I luma e atunu o lo au ma wai, whatalofa I atu e pa whai o stei mo mo leif ta e whaafonga le tātou Paul Clement leo tutu leo penga le loto ia whaamanuia le atua I atu e tu soma le tātou Paul Clement le fiafi, a talofa le sunga ia sau, tu lai mai le foe ia, whaaftai le tua lan whaamalo longa e le uso ia sau ia mwhai fōna tue whao au tiute mwhai vai peo na masani ai. Ia le tua o loo whapenao na tātu I fo I nei vai tau o le o winter I tonu fo I New Zealand nei, mawhalawa fo I ti munga ia ma le malu lu tonu o mese lawa fo I au kila nei il meo loo whasalatu al tātu whasalunga al tātu central I nei e marukau. O loo iai lawa fo I ti munga o loo whaima tō mai nei fo I pō, ia mese fo I nei aso. Ia anga le leile atua, ia iai lava lana puipuinga, ma lana whamaro longa, maise nai o tātou tu a mātutua, o no le malu lu. Ia le li, ia, malo lava le, so I fo maua ma le langi ma, leo tātou mafuta le tātou Paul Clement, wha le nganga le nei o le tutu, leo penga I le loto, ia, alo mai, la tātou, o le fionga le atua, maua mai fo I tātou tā upu, maise la fo le tusi Roma, o lo tātou tala noa ma tala vivi ia mai fo ini whamunianga ia o onga ma popo inga ma lui tau o le apostolo Paulo a watu I lau Kirishano na iei tonu e kalisi Roma ia fo I vai tau ia lo whapena on tātou whai tau iai usum tua whawhine Kirishano o lo mauai e tātou ia le tele o whamunianga a wāle tātou soi fua whale nganga o lo whainei so ia ba foi lau tu spaia ma tatu tel noa ma su foi tatu tu spaia ya mai foi tatu mau ya mai se lava tatu mta upu o le tatu te fata wina lava mta upu nei o le iva se folu mar sumal tasi o tu si Roma a mai se lava mta upu se folu mar sumal tasi tele o vaenga sa tatu amata mai tatu kava ina mai tele foi o vaenga mai mta upu iva e leo tātou la amali atu ia tātou sia o le awha mai a foi le vaenga e le nei foi e fiafi o lo tātou tala noa I le wha lona wha o le tino o le tusi o Roma o le la tātou te tala noa I le wha lona wha e wha ia mata I tusi wha o le wha le tātou tala noa o le wha e wha te tau I wha manuianga the blessings of God to everyone, tangata uma.
le tātou tā ua le vaso le te nei, ia le mātanga fia o le. Au mainga e Paulo, e le wha tu au pe alofa wha pito le tua na o ni tangata, po o ni se culture, po o mese lava fo i utaia man la tau foi manatu maulunga i le la tau wa ia maulunga, tu so le la tau tupuanga ma tau finga ma mea na ame e le tua. Ele ai, e le wha pena le tua, o le tua e alofa i tangata uma. Le whala la tātou talano le fiafi o somtua wha fine, e tātou te vai ai i le matautia o le whaasafuaina o le alofa o le atua, ina ia manuia ai tangata umalama. Sa tātou tā ua ia ne whengainga a le atua ma Abraham o lo wha autu ma wha tā ua i tutonu ma tā upu nei, me foi lea leo na pea atangia mai i ma tā upu nei e tolu, e pea whapitoa i a Israelu. Po se fesili e whapea, o fea e tū ai, po fea e ofi mai ai Israelu i te tonu, o polo ka lamea le atua i le lumanai. Ai wala le ngalo lena o fea tu i pi whata ua e manatu o nisi o le tele o skola ma le tele o foi o tangata e susu i le tuspa ia. O le latu manatu e what autu ma whata ua i a Israelu ma ta upu ne e tonu. Ai elo lava langona i lau whaita uma lau su atu iai. O i lea i loa ai. Lea i e le o whaata waina na Israelu. I le vaenga lea ai maiselama. Le whengainga o whaamanuianga. Le whengainga le atua ma Abrahamo. E manuia nu uma. Ainga uma. Tangata uma. Not only families, not only cultures, regardless, but individual. E manuia tangata uma. E manuia whawhiwhea. E manuia pe a whai la tote. Whai ale me dasi. Dasi ale mea e ma whai eo na maua e tangata uma lava lea manuia. Lea e wha autu ma wha o ngā tutonu ina mai e le apostolo Paulo. I se tasi o vaenga tā ua i lana tustu singa i le kalesia po e kalesia i Roma. E ta ua mi o tonuina le tangata i le wha tuatua. Tātou whaingoina le upu o le ta ua mi o tonuina, o le au mainga lea e le atua, o le tuina mai lea e le atua, o le manuia, o lana mea alofa o le wha manuianga mō tangata uma. It's free, it's open. Anybody can have it. O le ami o tonu o le atua. E le mwhon tātou mawaina le ami o tonu le atua, pe a whai tātou te le wha tuatua. Tātou te sa ilia le ami o tonu o le atua. I le wha tuatua. Ia sao matonu le awala tātou te sa ilia ai. Le ami o tonu le atua. Ona mawhai leo no tātou mawaina, wha manuianga o loo wha tali mai mo i tātou i le lumanai. O le manuia tali, o le wha moe, o le malo o keriso, i le millenniuma. Tātou te manuia wha atasi ai, o nu ese, wha atasi ai, matangata o le atua o Israelu. O le whai unga lama lao le mata upuiva, o ina o lo o te fia amatai. Awa o ina o lea e whaailoa mai ai e le apostolo Paulo. Le whaatamala tele o tangata Iuteia, tangata Israelu. For the failure of the Jews, the failure of Israel. Po ua misia e Israelu lo lato manuia. I le teimi mo mua la lea ina ua o lātou le talia ina. Le promise po le mena fola ina e le atua ia i lātou lava ala i lātou perfecta. I le o mai lea o le Mesia na fola ina. Ma wha manuia i lātou, ma wha sa o loto i lātou, ma o lātou mauai, le wha o la tanga, ma taua mi o tonuina ai i lātou. Ai pita iane, o le lātou me se lea, that's their failure. O lea,
Le la tātou whaalonga ia i ne fiafi. Fa male whai upo e tolu se folu o le mata upu e iwa. Anga ila lo le whai upo e tolu sumal tolu. O le nei sea ea sa tātou upu. Ua maua le a mio tonu, le upu le a mio tonu. Ua maua le a mio tonu e nu ese na lātou le sa ili i le a mio tonu. O le a mio tonu lava lea e maua mai i le wha tua. Lea ua, mai i le wha sanga i le apostolo Paulo. Nu ese, o nu ese lea te utala iai, nu ese. O lātou maua le a mio tonu. A o Israelu e te tau no lātou maua ina mua le a mio tonu le peita iane. E ese le mea na lātou sa ili ai e maua i lātou le a mio tonu. Ese. Whaipo tōsu maltasi. A wha mai, a o Israelu na sa ili i lātou i le tū la whono. Se vaila le ese o le mea na sa ili ai le a mio tonu e tangata Israel. Na sa ili i lātou i le tū la whono o le a mio tonu. E le i o atu i lātou i le tū la whono o le amio tonu. E lua ia tula, e lua ia vaenga ia tāu e la apostolo Paulo na sa ili ai ia tangata ia to lua onu ese mai uteia po Israelu. E lua amio tonu pe lua vaenga po awala e mawaile amio tonu, tasi le amio tonu. Ai lua awala na sa ili ai. O Israelu. Na lātou sa ilia e awala atu i le tū la whono. A o tangata onu ese, na lātou le sa ilia e peo na sa ili nu ese, na lātou sa ili, na sa ili nu ese le whātua tua. A o Israelu, na lātou sa ilia i le tū la whono. Ma o lātou whapea e ai, o i lātou le ua. Maua i lātou le amio tonu. Ia, po ua tau amio tonu ina foi. E awala mai lea i ngā luenga. Ia, po le lātou tausi, ma afisi, ia le lātou tū la whono. Ma le tolu sumalua. Ona le a ea. Ona ua le sa ilia i le whaatua tua. Ai peisia i wa sa ili i ngā luenga o le tū la whono. Awana lātou tau suai i le maae tau suai ai. Tāua ia upu ia. Au monu wha mala mātu lea o le mea lea. A perftanga ia mai le tusia Isaia. Whaipo tolu. E peo na tusia. Whaauta o te tuu isiona le maa e tau suai ai. Ma le papa e tau teba ai. E le maa fo i se tasi e wha tua. Yeah, we have to go straight to the point. Who is this that referring to? Oile refer ia il vaenga lea po le mele te utala mai i whai unga lea. O lefa mai la apostolo Paulo. Fa mai ua o lato whauta ua outu uina i siona le maa e tau suai ai. Ma le papa e tau teba ai. E le maa fo i se tasi e whaatua i atea. That's Jesus, o Yesu le na. A o lunga ifo, o nai whai mai ei, a wana la tau suai i le maa e tau suai ai. E matau lia la le tusia Isaia, o lona mata upue valu, o lona whai upue fasul whamar suma le lima. O lo iei upu ia le uoktoe si i mai e le apostolo Paulo. E whaata tau ia Yesu, o lolo inga, wa leba na si le fia e le atua, le tama. E Yesu taimi i le luma nai, o le a whape nai o na te e tangata Israelu. I lona a talipele po Yesu ke riso le o le a ia awina mai o le Mesia mo i lātou. O ia fo i lātou te mauai le a miotonu pe a whai lātou te whaatua tua iai. A o lea na si la fia le tua, na tu ina mai ai i ana profeta o Isaia, lana profeta Isaia. E wha ailo mai, a wa e iei le taimi le lumanai. O le a tupu ai le whaafita au li le i tangata o le atua. O le a lātou tau suai i le maalea, o i le maalea, o Yesu Keriso.
A o le fa mai le fai upu le suma le fae o suma le lima o le Isaia valu. Fa mai e fai o ia, o Yesu lea, ma maa e tau sua iai, ma papa e tau teba teba ai, a inga uma e lua o Israelu. O inga o le nupito e lunga, ma le nupito e lalo. Israelu, ma sauta. E to tele i latou, e tau teba teba ma pa uai, e ngā unga wai fo i latou, ma mai leia. Ai to e ta ua fo i e Isaia mtau pe lu suma le valu ve pe suma le ono. O fa peo na feta lai mai o le li o yoga fa auta o te tuina i siona le maa i la le koutu mai e paulo. E fai ma fa vai. O le maa ua uma o na fa ta ina. O le maa tuli manu ta ua o le fa vai ua mau. Fa mai le upu ia ta ua lai o upu ia. O le e fa atua ia te ia. E le popole lava o ia. E le popole. A tatu wa waila iai i le tāua tele o le walo anga lea po le perfitanga lea Isaia. O le winga o le whaitaunga po o le manatu lea na mai e Isaia na upu na tu ia e lea tua. E le taimi o le asawa i ke riso Yesu ma vea o ia ma maa. O le maa e faa vae ai i a lana e kalesia. E le aso le a mata i lea tua ia le malo. E le ngata la o le a mata i ne Yesu, lana e kalesia, e a mata i ona po i na fio me Yesu. O le a matanga fo i lea o na faa fausia, ma faa vai, le malo o keriso, i le laulangi, e ala i tangata faa tua, ma faa tua, ma talia Yesu keriso, e a vea mali i ma faa ola i o latu soifua. A le ala winga o le mea lea o le tau teba teba ai. O le maa lea, na au mai ina ia a vea le maa lea ma faa o la tanga i tangata umalava. Ai a fai ai te e se tangata. O na a vea lo lea o le maa lea. Ma au wala e pei fo ilele e tai ai vai o le tangata le faa tua ma le te. O na tau teba teba ai lea. Ma faina i lava lona soifua i lona o langa atoa. O le ufa peritania o le stumbling ringa ua teia i le vai. Ia ona tau teva i lea. Ona aisea. Ona o lea fai mai fo o le maa e tau sua iai. E lua mea e te tau ona tatu vavai e le maa lea. E mana o mia le faa tua i le maa lea. O na ola lea, leise me popole ai, leise mea e awha ina ai leo lango le tangata e whaatua i ake riso Yesu, i le teimi e sau ai, e fio mai ai, lea na tupu le teimi na fio mai i Yesu ina usoi fua mai. E lua me tupu, o le ai, wha longo i ai ana onga, whaatua ta lia Yesu, o io le maatu le manu, o na manui ai lea leo se me popole ai. A o lesi pito, a whai te tau suai i le maalea. A whai te e ma e le talia ina le maalea. O lona winga, o le a e la vea ai. O le a vea le maalea ma stamping block i atu, le a e sulu ai. Ia, e matau lia la, o le menga leng tupu ia Israel, inisio vaenga o le nuu o le atua. La ia na fati e seina e pe o na tatu tala noa. The majority of people of Israel were stumbling. Tau teva. Aisa, e sau le maalea. E ali mai le maalea. Ai tau suai ai. Ai len sile fia ele atua ili. Te leo senaturi ai le. Yo, tai na fio mai Yesu le taimi o le perfeta o Isaia. Po le ono se lau tau sanga ai yo o mai le taimi o Yesu. Ai au mai le valo anga lea. Le no fetu. E mauti noa le fata tau ia Yesu. O fea tu o ile maa e tu utu tonu o Yerusalema. O le maa tu le manu. O Yerusalema na amatai le kalesia. O Yerusalema na introduce mai ele maa lo o le atua. E Yesu Keriso na amatai o na fausia ina nganga ma o langa o tangata. Na mana o le atua e amata mai lava i tangata Israel. Ai e tepa ile maa lea.
Ia lātou wa ai le maa lea o Yesu Kiriso, o ngā tutonu, whamai o ia o le maa tuli manu. O la men tupu le maa tuli manu, ia, wa la fuai, wa le amana ia e tangata Israelu. O le whamai o le maa na tu la fua ina e tufunga vai fale. Ua fai o ia ma maa tuli manu au pito alunga. O ingala esele le tau tele usom tu vafine. O ale o tatu lo, o le mele le o le fafi tauli le o Israelu. Na tupu o le famtala mai e ifa i upuia. O lato fatamala. Ona o lato te teeina ia Keriso Yesu. A o lato sa ili masapasapai pea mafusi pea le lato tu la fono. A o lea ua sau Yesu. O ia e iu ia ili tu la fono. Ai sea, le lau faita wina so a ele mta upu se fulu o le tu se Roma. Pamai le au soe. O le mana o lava le nei o lo loto. Ma lau ta talo i le tua. Mo Israelu. Ia faa o la ina i la tau. Wawai le nganga o le apostolo. O la lava e tangi sa. La lava e mafatia le loto le apostolo. Ona o le vaai e tu lava lea i lona vaai faa le nganga i le olive lea. Wa tele la wa tafati e se le tua. Tele o tu ainga, tele tangata o le whenginga, tangata o le olive lea, whenginga Abraham, tangata Israel. Alal melo wa tu ia Paulo. Tele la ua ngangau ese le tua. Ala lava tangi sa lava, ia la apostolo. Talo fai, mai mau, pe ana fa pe faolaina, ta lia e tangata o lo no, ia le maa lea, a ua la tu fa tau suai ai, le la ua stampo ai, le la ua tau teva, o le wingo le tau teva, ua sulu voi lele. Ia ma tau lia la pe ua sulu voi, o ea sulu pe ike, ma mafalo tino i luma a, pe la e stampo, a le me silio na ta ua i, ele i pa u lalo. Te li fu a sulu se ma. A sulu se ala. Ia e ale si sulu. Pe a whailanga ke mamo e fuar sao sao. E ke sulu a e pa ku lalo. A savali pe tiltilea. I fuilau savali a la vea. Ia mo yang pe a fuile kifa. Anga iluma. Ai te le pa u fao. A pena uma Israel. O mele tupu ia Israelu. Tau teva. Tau teva. Ai sea. Anga fa pe pa u. Ia wanga ngau ai le tua la ia ma ngau motu. E le tue au maia. A o le stambo lea po o le sulu lea Israel. Tango lo le tua. Fa sala lo. Pai lo lan fa msinonga. Fa taape. Fa sala lau. Nau ta ua. E se vai aso mvai. E pea ma le afe valu se lau. Onu se fulu. Le au fai o tau sanga. Na alu o le ta feanga le maili ti a fitu se fulu. Se ia o lava ile, ta si iwa wha walu, ti a, ina wa umale te walo na lua lalang, le sau ta o vaso len tene. Na matai ona toi wha fo i ele, tu alono inga, o i tatu te iloai, ngonga kausu, ngonga pi, vo e sulu i Israel. A la lava ili pa u, la lava e pi koe sapo ele tu o ntangata, i sa elo wha le tu o ntangata. Pe lana uta ua lea o onga voi lea, na uta ua o le replacement, lea e telefone te wha longo ia i le tele o nisi tangata e langolongo inga lea o onga po lea theology se. O le ekalesia na suia Israel, esa wapa whambe wapa Israel, e le tu e tango i le tua, no, le ai whamol mole, e tu e fo i le tua, e tu e tango le tua, tu e wha tu sao ma wha, la vea i mai koe revive mai lona nu, leanga e alofa le tua i ona tangata. Ai si ta te fa te o e pila, fa mai awa fa pulua. Mtau pus fulu le utatu e awa o te moli mau ya te lato, o lato ma ele nga ila le to luinga. Fa mai po awa e nau te le lato le to, me fa ngai fifia. Te si la tu la fono langa la nau yai. Nau yai langa lato lo tu la fono na mai le tua. Ai fa mai o ma ele nga ila to le tua. Ai o le tusa malepoto. Le tusa malepoto, but not accordingly to the wisdom. E tusa
ma le mea fau le o sau Iesu te tau na whaofi te tonu o la tu loto. Ave ese le waina ma le whangu pau tuai ai. Watu le whangu pau fau le mea fau le o sau ma Iesu ua wha taunu uina ia te au le tu la fono. Ale il fai upu e wha le ilalo. So ai. Fai upu e tonu le lau fai te ove mai. Awa ua lei loa i la tau le a mi o tonu mai le tua. Ma ua sa ili e wha tu la tau lava a mi o tonu. Ua la tau le usi ustai ai i le a mi o tonu mai le tua. Na e compare mai ai Paulo i. Aisa. La lava e fusi, sa fusi mau. E o mai al senturi mo usau Iesu, senturi lua, senturi tolu, senturi fa. Ama te olonga pe uto e mo ese Israel mai tonu le kalesia. The identity of Israel say esa. O no fata mala. Ai fa awau mai e nu ese. Fa mai la ia lea. O le fai upu e fa. Awa o le unga o le tu la fono. O ke riso Iesu lea. E o mai ai lea mi o tonu i e fa atua tua umalava. Vai ai. Ke lia ia upu o lo o mai la apostolo Paulo. E le ufa mai Paulo e faa, ua lea o ngā a tolu tu la fono wa e ta ua lava polo inga e se fulu a le tu. A lesi ono se lau sumal tonu. O lo ta fusi mau e tangata Israel. Amen. Mai ia la apostolo Paulo. O le unga o le tu la fono. O Iesu ke riso lea. Mai e o mai ai le a mi o tonu i le whātua tua. Mai i e whātua tua o malava. E lua whātua tua in tātou ta uana nei lava. O le whātua tua e maua mai le tu la fono. Lua a mi o tonu, lua a mi o tonu. O le a mi o tonu e maua mai le tu la fono. Leana tau sisi lava i eitangata Israel. Ma le a mi o tonu e maua mai i le whātua tua. Le whai mai Paulo. Pawe whea no mai anu e se o lātou maua le a mi o tonu lea. Ina ua o lātou whātua tua i a Keriso Iesu. Ala lava tau te whepulafi lava. Ma afisil tau tu la fono. So the argument of Apostle Paul is that you can never have any righteous or justification through your works, the works of your law. It is only through faith in Jesus Christ. That's the only and one only way. Tasila wala. Amen. Yeah. Nā womono wha tu ia toe. Ia le tā ua tele o Iesu Keriso o le maa. O ia o le maa e tau sua iai ma tau te vai le tangata. E le whapea, not a neke, whainga le liu le negative side o le whaupunga le me whamelo tātou. O Iesu e malai le tangata. Nā whamai o Iesu e tau te vai lo langa o le tangata. No, e le o le itunga, e le tau teva, pe awhaina, pe whano tātou, e le maa lea. O lona winga o le whaupunga le apostolo Paulo. O lea ua tū le maa tu le manu, lea ua ie le maa. O Iesu. A whai e te le whātua i le maa lea ua whātuina e le atua. O lona winga. O le a e sulu ai. O le a e lawe ai ma e sulu ai. A whai a e whātua i e le maa lea. O na lei whamailea. E le ai se mea e te toe popole ai. Lei se mea e te toe manatu ai te whano. E lei se mea e te toe manatu ai ua whaalea o ngā ina lo tau ti ngā i leli. Aisea, langa leo whata ua ia toe le cornerstone le maa. Le maa na mai o le. Na mai le atua. Na mai e whatu lai o ia o le amtanga o le maa lea. O le maa. O le maa tu le manu. E fua uma iai ia le tūlanga o le whainga o le whale atoa. O mea uma. O ie amatanga, o ie sao ai, o ie manui ai. Whatusa iai e Isaia. E le teimi e fio mai iai Jesu. O le mata upula se folo usum tua whawhine pio no whaitau ina isi vaenga. O nei e leu tala whapea. O le vala au wina o nu ese.
the calling of the Gentiles. Walau fea, walau ele tue o mai tutonu. Now it is your time to come in. A mata lava e l'apostolo Paulo ia le mata upule se fulu. Fo lea i le fai loa mai o le tele o le fata mala o Israel. Ua mesia e la tau le whaoltanga. Ua nau mama e le ngā. Le nuu i le atua a le tusa ma le poto. Ua se le awala e sa ili e la tau le ami o tono le atua. E whaatua i la tau, ua whaatua i la tau lava ami o tonu. Ai ua leo stai i le ami o tonu a le atua. Pe ala no tau ua ova fusi mau e tangata Israelu le la tau, tu la fono. Ai lei tau a ami o tonu i nai i la tau. E nau whaita wina, neil whai ue wha, awa o le unga o le tu la fono. O ke riso Jesu lea. O le whai upo e 5, anga i le whai upo se fulu. Ia, o lo o wha maramlama i Paulo le ese senga o le ami o tonu le wha tua. Ma le ami o tonu le tu la fono. Ia, o le te lo le wa, tatu tachi e le te leo vaenga le ese senga ia. E wha whai upo e 5. Awa utu si e mose le ami o tonu e mau le tu la fono. O le tangata na te whaia ia mea, e ola lava ia. A o le ami o tonu e maua i le wha tua. Ua wha peo na whai mai. Aua le wha pea ifo i lo loto. O ai se e lua i le langi. O lona winga ina ia ami ia kiriso ia mali wifo. Mali wifo a? Mali wifo e whaise wha o le tanga. Pe wha pe fea. O ai se e luifo i le melo loto. O lona winga ona ia ami ia kiriso ia mali wae na ye woti. Pe toi tu mai kiriso Yesu. Fe winga ngawapong. Toi ola mai Yesu na ye woti. E a fo ie. E whaise wha o le tanga. Ia, wa umana toi tu Yesu mai loti, o lo ua iai o ia i le manuia. E o glorify po ua iai le tu tau matau o lona tama. A ole, o umu le wingo la apostolo Paulo. O le mentality po le mafau po le manatu o tangata Israel, i le ese o le mea o lo manatu e la tu te mauai ia le wha o le tanga. Le ese. Au i le whai upu e tau le whai upu se fulu. Whai upu e 5 tau le whai upu se fulu. Le amata mai whaamatalanga Paulo i e se tūlanga voi e le se si taimi e Yesu e tu e sau se whai se wha o le tanga. Le ai o lea ua iai lana wha o le tanga i lana upu. O i le wha tau ai le upu o le tua. E whai tau i le tangata e tusa o le wha o le tanga Yesu ke riso. Ma wha o le inai. So o le vaenga lea. O lo whaamatala mai e Paulo. Pe wha pe wheo na wha o leina le tangata. How can a man, a person, got saved? Tangata uma e lua, toi ngā tangata uma e lua nu ese, ma Israel, wha pe wheo na wha o leina, ma wha sauina leo langa le tangata. O ne toi mana tu e toi sau Yesu e whai se wha o tanga, no. Ai se hawha mai whai upu e walu. A o lea ea ua whai mai ai. Leu te visi di Paulo, lea ea le mea ua whai mai ai. Whai mai whai upu e walu. Ua lata i a te oe le upu. Le upu lea. Ia, le umata o te la apostolo Paulo Munmuli. Te mai o loo i lou ngutu le upu. O loo i lou loto le upu. O le upu lea o le faa tua. O loo mātou o tāla i atu ai. Ia, na. Whai upu e walu o se fulu, ese le taua. Pe wha pe wheo na wha o la ina le tangata Israelu ma le tangata nu ese peo no whai atu. Tā ua o le upu, the word, lea ua tu sia i to tonu i, o le upu, wha ingoa le apostolo Paulo, o le upu, o le wha tua. In other words, the word of faith. Ai wha longo i le upu lea ma e teletonu ma talia le upu lea. O na avea lea ma awala e te wha tua ai. Wha tua i lea. Wha tua i a Keriso Yesu. O na e malama lola i lea. Lea i e wha pe nao na wha o le ina le tangata
e whaalongo i le upu, e te tau na whaalongo i le upu. Te le toe manao mia po te toe manao mia pe tātou te toe manao mia, le toe luifo Iesu e toe whaise whaalutanga i sea, it's in his word, olo iai i lana upu. E wha mai la apostolo Paulo. O le upu le nā e iau au tafa. The word is near you. Le upu. Na mai o le upu fo i le nā ilo ngutu. The word is in your mouth. Aisa. E tautala mai le tangata wa whaatua tua ia ke riso Yesu. O le upu e sau mai lona ngutu. E sau i lona whaatua tua ma lona tel tonu. O Yesu ke riso. Lea na maliu ma toi tū mai. Wa mafu ai o na o mai le ola ma le whaola tanga i a teia. Pa wale me whai al tangata wa whaatua tua o le confess. Confess. O le tautino. Tautino i upu. Le upu na ue to tonu o lo mutu. The word of faith. A fete mo mai ai. This is the word. O le upu lea. Le upu lea. A mai Paulo. Ngai a kio. Ngai lo fale le upu. A ngai ke pisa e lo fie whao le ina ma lo fie maua le manuia. A ngai a te oe le upu. Mai Paulo. It's in your mouth. All you have to do is confess that Jesus Christ died and rose again to give you life. E watu ele ola ia toe. Wa e wha oleina. E wha mai fo, ole upu foi. Ngai to tono lo loto. The word is in your heart. E leo ma mao e sea le upu. Nā ua iei to tono ia toe. Nā ua e wha longo iei. Tātou te fo i tātou. Sa tauro fo i len tātou tanoi. Ma upu e lima ia lo iei tonu. Le short cut le po le fall short o tātou lima upu. A le ale upu e amatai. O le tala le lei. Tala le lei. O le upu. O le upu e se le tāu e whalongo iai. E sa o le upu le nā. O le tuspa ia. O le upu le nā. Ngā ua iei tu tonu uma le tala le lei. E ola el tangata. Ai ona le upu lea. Wa maua i el tangata le whaatua tua. Romans fulu whepus fulu marfitu lei le mta upu lea tātu tanoa nei. E tupu le whaatua tua. I le whaalongo le upu. Amen. O le upu fo i le nae e tu tono lo loto. The word of God is in your heart. Tono lo loto. Ja fa mal fa upu iwa. Fa mai no fa upu iwa. Ta umai no el apostolo Paulo. Le awala e whao le ina aili tangata ono le upu na ia te oe. Upu ngai o talangi, upu ngai te ua, upu ngai te aru mo oe le tus male i le asai le whasa, ma ave le upu le atua. Whamai ia, o lo ua ia te oe le upu, o lo i lo ngutu le upu, o lo i lo loto le upu, whamai o le upu lea, o le whaatua tua, o mātou o lo tā la i atu ai. Le upu lea, tā la i Paulo le upu lea. O Yesu o le upu. Jesus is the word. Jesus is a theme. O le au tu o le tusi atol nei o Yesu tusi nei. A mai lora le whaupo iwa. A fai e te tautino i lo ngutu. I le ali o Yesu matali tonu i lo loto. Vai na mo mofa mai Paulo. Se ke le eru mamawa. Sua se meke whao lai ngai. Mai Paulo. O ngai lo loto le upu. O ngai lo ngutu le upu. Wa leva o ngai ate. O ele wha tuatua. Ai se o nga whare velave. E te mai te tautino. E te mai wha iloa o oio le tangata. Wa e mana o e talia Yesu e avea maali i mwhaola. O ani mafuanga e mafuanga e ma. A ngā wa leva ngai ate o ilo ngutu le upu. Ma lo loto le upu. Lan mafuanga e leina maa le tangata. E o le tangata ia. E manatu ilona mamalu. Because of the glory, because of the reputation. Because of religious. Ona o lotu ma tel tonunga. Ai simpo lare lotu te lotu ai, te ole meta ua. Ia e wha tua i le swafo Yesu le upu. Ona e wha pea i lea. O te tautino atu ia te oe, le tua.
Wa o whātua tua ia Yesu ke riso lea. Utau tino lo ngutu. Aisea, o na ua sau I fafo I lo ngutu upu o le mea lai tupu lo loto. Lale mau tupu loto. Whātua tua. Whātua tua. You believe and have faith in Christ. And then you confess. Lale o ngai tel tonu ai le stau tinonga. Tau tino. Lale wingo tau tino. E moli mau, witnesses, moli mau moli mawina lo whātua tua. E whapena fwoi pe alu te baptiso. Alu te baptiso ngā ua confess, it's a confession. E moli mau tangata, mesel tangata lela a baptiso ina o ile vailo lo ilalo. Aua declare ina lo whātua tua. It's a declaration, o le folanga in public that I am born again. O le tangata o whanau whawina. Wa whio mai ke riso I tu tonu o la wala. Ma sui me oma. Ma vea o me tangata whau. Ia ke riso Yesu. Mai le lua konito lima whaipo suma le fitu. O se ua ia ke riso. E leo whai mai o se ua ile lotu lea. E ingoa ole bla bla. Whai mai o se ua ia ke riso ole tangata whau. Ua mawai me tuai whauta, ua wha fawina me uma. Manau mia lo tau tino lo ngutu. Whamai, a whai tau tino lo ngutu I le ali o Yesu, ma tali tonu I lo loto, e toi whaatuina mai o ia e le atua na ye uoti, e wha o la inai oe. You will be saved. Pea tau tino le mea lai lo loto. E wha whenua o le mei tono lo loto, whaalongo I le upu. The word is right there. Le upu, tu spaia ngai ka kie lungo ka poki ma, le whaka o lo whale ma malosi e ta poki au e. Le ai, e whaitau e le tangata ola le upu, o nga malosi e lea, e le tu e kongol ka avale, le kua kongol e ako, a toa le vai aso e le whaitau ina. Ia nga malosi e leo le ato, ia e tau teva lau sa vali whale nganga. E whaitau le upu. E te ola le upu, e te meditate le upu, aisea, o le upu le ola, manava mai ai, ia le manava ola le atua, ia I tātou, pe a tātou, whaitau, ma mawhau lo loto I lana upu I le ao a toa ma le pō. E sel mane, pe ana utaua, whapatala mai pō, whawhau na whao le ina, e le ngā o iuteia le vai, e whawhiang whao leina, tangata uma. O e koe ngau le mea, pe ngau le mea, pe pa, po awala ese o mai ele ami o tonu ma, whao leina ai, o e pe, o mai le manuia o le atua ia atua, e le ai, wha mai paulo, a whai o lo ia atua le upu. O le upu na le whātua tua, a whai wa e talia, e manau mia lo tau tino mai le mea ngau i tu tonu lo loto, e te o lai. O lo ruinga o le saved lea, ua wha o leina ma lawea ina mai ei o e maile whaasalanga o le oti e whaabavau. Ia na e savali la ia lea. Savali la ia le se I tau le lei I le unga. Whaafeo na e savali, sanctification. Tato upu e tolu muli, ta ua mi o tonuina, taimi ua wha o leina, taimi ua o lai le nganga ina ua. Tau tino, so oi tua iloa le ma le ola iloa. Ola, ola wha pa I eina. Sanctification. Justification, sanctification, lale me muli mai, glorification. Tau mamaluina, tau nuu I le manuia, tau nuu I le melea, o lo whaatali mai ai lo tino, whaale langi, I le taimi o le si tianga e fio mai ai Yesu. Mai whafosei, o na li ua I tātou, and that is glorification. Aisa, o lo tino na leo le a urufale le langi, I le taimi lava le nao le aso le sitianga. Na watu fatasi e lau pa ia mai Yesu ke riso, ia apenao na watu I le nufoa o le lofa tu noa ma whai le whamsinonga, mo le fitu tausanga, ia ma whai e le whai poiponga, I le langi a le tamai ma moe ma lana mana mea. Ia umaro whai poiponga, ia untoa ifo lo lea, e whai le meta o le banquets, po le tau saminga o le whai puiponga. E no nofo fia ma oli ma futai
le whaatoa whaiama o Yesu Keriso. Ma le whaatoa nofotane o le ekalesia pa ia e leiseila po se pona. Mo le afe te usanga o le malo Keriso le millennium. That's a banquet. That's a celebration. E le teimi o le afe te usanga. Amen. Ia leli. Whamai Paulo. E whapei o na lata le tū la whono mai a te utou. O a upu ia Paulo. Pe o le whaatauanga i te utau no me tolsu man wha. Le lata o le tū la whono i loto. Teu i loto o tangata Israel. Whamai Paulo. Whapei o le lata o le tū sapsapaia o le tū la whono. Ia te utou. Sai ei fo i o utou mutu. Sai ei fo i o utou loto. Te utau no me tolsu man wha. Whai upo sultasi. Ia male sfu man wha. Mai, ua whaeloa atua i Paulo i nei Kirisiano Roma, e whapea, ua whape nā fhoi ona matua i lata i a te outou le upu o le whaatuatua. Mai, olo i lo ngutu, olo i tono lo loto, o le upu lava lea o le whaatuatua, lea mātou te tāla i ina atu i a te outou. Mai Paulo, na ua luatu le upu, but I'm coming. Sooner or later, I am coming. But the word, tala lelelea, leo whailoa te atu tau, talia, tau te olai. Ale paua leo me tau te whaia, Kirisiano i Roma. O le tau tino mai i lo ngutu o le upu lena. Le upu nai tu tonu o lo loto, tau tino mai le whaatua tua. O na whao lei nai lea o e. Ya, wawa ia anga il whai upu e sutasi, e o anga ilalo i le whai unga. Ya. O le visili, masalo le visili nai, wa matana ali mai nai lewa me. Pe wha pe wheo na ofi mai i a nu ese i fuafuanga le atua. Tu whatasi mai i lona nu o Israel. Ya, lena utaua. O Yesu o le maatuli manu. E leifo ise si me o iei i nu ese lefe mai ua vala uina nu ese. Tasi ale me ui mai voi o le maa lea. Lea la ua tau teva Israel. Mo la tu te eina. Maua loa ma le ava noa. Ma te leo le kalesia lea. E ma te leo le kalesia. Nga amatanga o tangata Iuteia. Doi ngo le maa. Nga mua papa i eina o tangata Israel. Tangata Iuteia. Le tonu e leimang tangata nu ese na ia le amatanga o le kalesia i Jerusalema. Aisa, o nganga i le maa. O tangata foi la ia na taliaina Yesu Keriso. Mataliaina o nga Yesu Keriso. O tangata i lenta tu ta ua le vaso lente nei. Le fo te msalo ta ua staimi munmuli. O le remnant po tangata faa tua na tutoe ma filia ele atua. Le la vea i Paulo. Tangata na lolofi mai ta lia Yesu ke. A fa fele si anono. A fa fele for seio ma tele o isi tu a inga o Israel. Tangata la nga tau teva ele maa leanga to tonu o Jerusalema le ekalesia. Tu tō ina le kalesia o mai ai le remnant lea po o tangata ia na filifilia le tua mega o tangata to toe po tangata o filifilia mai le nei nu to tele ai alto tele stumble tau teva a le lofo le tua nga le susulu i mafao sulu folinga ma ngutu i lalo palpala o le lofo e o le tua na le ona le sulu fao mafano ui aina pea no taua aina el taimi tango ele tua tu e fatu sao tu e la vai folfolina le tua e fa pe o ilato uma e vala au ilona suafa e faa o laina ilato taimi e fio mai Yesu na misi e Israel u le vaenga to tele misi e la uma e fati o isi la iti le remnant le fatuai le fa mai le elu ta upo lua foi po to suma lua o ilato uma e vala au ia te e fa o leina ilato po le nei folfolanga le tu sa matu ile lei mata ua e le ngata i tangata Israel ina filfilia ai fa pe fo ila le u fa fo se ia na bo mai lo mala nonu ese il vai melia ai tasi ale wala o le fa tu vala au ile suafa o Yova. Na utatu lo lofi mai ale anu ese tu tono le kalesia e matautia. Ta umana ngā luenga Paulo inu ese umana malanga
e tolu fa missionare oka le matau tia o le impact o le lolofi ma le po e sapo e tangata nu ese ia le faa o le tanga le atua. Ia, a le visiri. E faa pe fea ona faa o leina, su tofa pa su to lusu matasi, e faa pe fea ona, o faa le on faa o leina Israel. E to e faa o leina Israel, e tu tusa le lava, ma le awala e faa o leina inu ese, e mana o mia le launga ina iai. O le tautala i Israelu, i le teimil na, e faa pe fea ona faa o leina Israelu, e tusa o onga la apostolo Paulo, e famale po l'apostolo Paulo e tasi lava le awala e mana o mia le launga ina iai i ia Israelu fa pe fo inu ese ole tala le upu ma ia la tutaliina a talwaila ona ua te ina e tangata Israelu to tele le tala le o lea ua li liwa ilo le tua ma tu atu le avanoa e whaaolei nai nu ese. Nu ese. Le vana whaatu le kalesia i Jerusalema. Ai puna e le kalesia i Antioch. Kalesia mua na u whaatu i whafo atu i Jerusalema. I meolo tumu i tangata nu ese. Ele i mua awina ni misionare mai tonu le kalesia i Jerusalema. E na momo awina misionare mai tonu le kalesia na fatu e tangata nu ese. Fatu ele nu ese. Te longa a fia nisi o tangata i utei ele amtanga ma fatu ina ai. O inana momo o e misionare. Le lotu lea sa tumu ma amtaina le leadership ele to tele o tangata nu ese i tonu Antioch. Nana senta i malanga e tolu le apostolo Paulo mana au malanga i ana tala inga. Ia. Sa loa tatu wapa i el tele i o mafuanga. Na la iona whaia le atua le nei mea wa vatule manuia, wa vatule whaalutanga, manuia hainu ese. Ana e ta ua mai ei, tusi pa e whaitau e whamai, ina ia langona e tangata iuteia, le fua, le chalice, po le loto leanga. Ngai e whaapsa mo mai i le upu fua, a le upu sao ai tauntu iai. E tu sa male, upu chalice, loto leanga. Ai sa mo loto leanga ai, ua fo lo wa mai. Ala le manuia le ua maua e tangata nu ese, i le faa o le tanga. Ua maua e tangata le awala o le faa o le tanga ea, wala tu sapaia le maatu le manu lea sa tu tonu o Jerusalema. Na mata ina fau le fale o le atua, lana e kalesia. Sapo e tangata nu ese. Wa ai mai utai, oka, ka fiolae. Ea mataulia, e o atu ale senturi lona faa, wa mataona, lilo atu le identity o tangata iuteia mai tono le kalesia. A ua, fausia ina, e tangata nu ese. Ai le ima fai lava o na ave ese fofonga o le atua. Mai le to tele o tangata o le remnant po tangata ia na tutoe ma faa atu tuaisa. O tangata lavana, e uia ina pei e lilo atu pe tisapia le identity po le faasino manga o tangata iutei tonu le kalesia. E me se voi lau o mai Roma ta sui le tele o sauninga ma mea na fai tu tonu le kalesia Kerisiano. Ia mamafua ia e pei o sauninga e pei o le paseka, ia o sui le seta, tele o sauninga pei wa ia ile offended a ia loto o tangata iuteia. Ma pei ia e fōringa mai, ia ua mau maalia tu al tele o tangata mai tu tonu le kalesia. Ai move lava le kalesia lona malosi. Ile taimi ina ua join mai ia i Roma le stete. Ia ma amoi fatasi ia ma le tulango le kalesia Kerisiano ile na amatanga o le sentui lona fa. Ai le mawhaiana ve se ina fofonga o le tua mai le remnant lea tangata na amataina na mafua i lava e o mai lava le taimi lei o loo matua tu o tele lava tangata Israelu, tangata iuteia o lātou talia ina ma maua le faa o le tanga ala ya Keriso Yesu. Eisa o le root lea, po le lea, tangata na lātou talia ina Yesu le taimi o Paulo na tu maulo lātou fātua tua tu tupu mai e o lātou au ainga ma tupu langa e o ma le taimi lei wa to tele tangata sala laule la langi tangata Israelu wa fātua tua ya Keriso Yesu.
E uia ina pe folinga mai, ele o ngā lulue ma o whaatasi ma kerisiano, la lava e whai la tau sauninga ma la tau fuafuanga. Ia e to telefo i tangata Israel, o le o ngā lulue whaatasi, e tu tonu e ka le sia kerisiano, whaatasi ma tangata iuteia, la tau te ame whaatasi, ia le au lea mō tangata Israelu. Ai me se fo ile laulangi atoa. Ia ole mata upu sful maltasi. Ia talo le tele o mta upu le sa tatu tal noina ai msala i se fesile tu lai me fa pe mta upu sful maltasi. Te fo le tatu tal no tele i el tulanga ile olive. O ile na fa pipi i mai ai i anu ese a ngai i tutonu le olive vao a ngai le olive le lei po Israelu. Ala fesile pe wala fo ina ea ele tua lona nuu, la fo i motu. O le tadi, le ai. Le ai. Whamaila apostolo Paulo. Aua ne i whapea. Lo ringa o whamaia ta tonu ese, aua ne i whapea nāu tō manatu. Aua tō te manatu, ua la fo ina ele tua, i ona tangata, polona nuu. Na, taro sili ana e tatu sili el mtaupule, la mtangal mtaupule, ua momotu ese ina ea motu ele tua Israel. Po sisi fesili, ua sala ese ina ele tua ea Israelu, ai na tele i sala ese ina, pe fo ele toe mfayon toe faola mai, pe toe fapi maina. Te lo le tali ele ai. Ole mea tatu te vavai ai. Yes, ua sala ese ina ele tua, nisi la, po ole tele, the majority of branches of the tree. Ai na tele i sala ese ina atoa pe tipi lalo. Aisea, mantua, ua ta ua la apostolo Paulo. Ua whaatu to ina ele atua isi tangata Israelu, chosen remnant of Israel. O ila tu sa la tu whaatu tua ma la tu taliena, Yesu ili lua senturi si, tu lava ili amatanga o le senturi lona wha. Tele tangata Israelu, sa la tu maulo la tu whaatu tua, taimi o pōpua ngāma sa wanga Roma. Nawe mai le whaiupu e whae o le lima mtaupu sumaltasi. Aua whaapea ele tali mai le tali mai ele tua ia teia. Whamai ua au whaatoe le toa fitu ngā wheo tangata ua le toa tutuli lava ia paala. O le nei e whaapea foi i nei ona pō. Ua iei oe ua totoe e tusa ma le filfilinga o le alofa tu noa. Talo le quote mai e Paulo ia le tala foi le ia Elia. Ia ma le tupu a Apo. Ia ma le fingileanga foi lea o Isabela. Le whamai le tua. Manatu ia profeta o fasioti malava e le tua profeta matangata foi lea i le vai terminali to sao le tua malfa amsinonga. Na ia sawa i ona wa ifo i tupua na mai a Apo i tonu o Samaria. Ai, o le whamai o le tali lea foi le ale tua. Whamai le ai, la na o whaatu to ina le toa fitu ngā wheo tangata ua le toa tutuli maifo ia paala. Le winga ngā me kao le remnant. Le lai e upu ia, le to e koutu mai pe to e mai e paulo whai upu e wha e o le lima. E wha pena fo le nu o le tua. E iei tangata filifilia e le tua. O lo uia whaatu to ina. O le whai upu e fitu ma le valu. Nā fu uto e whai lo mai ina e paulo. Le matu ia o le mea se sea Israelu. Mai al fitu ma le valu. Mai o le nei pe wha pe whea ea. Ele i maua e Israelu le mea ua ia sailia. A ua maua o i lātou ua filifilia. O inga i tangata i tono Israelu filifilia. A o isi Israelu uma. Whamai a ua wha maa aina loto o e ua totoe. E pei ona tusia ua tuatu e le tua i ate i lātou le loto mo ngase. O mata lava lātou te lewa ai. Matalinga lātou te le whaalongo ai. Wa o i ona po nei. Wa whai mai foi tā vita. Ia ma wha solo e ai lalo. Sa ilia Israelu le lātou a mi o tonu e ala i le muli i ngā luenga o le tū la fono. Ai sa lātou le ma whai ona tausia pea le lātou tū la fono.
ai wana oe na whaatutoeina na whiriwhilia le atua, sa la tau tū mau, ma mau e la tau le ami o tonu le e ala i le whaatuatua. Ao le isto tele, sa la tau te teina le atua, e ala i le te teina o Iesu o le Mesia na fola ina mai. Whai upo iwa e o suma le lima. Talo e tula e mese fisili whapea. Pe e whaavavau e ale te teina e le atua o le malo Israelu pe le ai, e le uto e tula e mele fisili lea, o tātou tali fo i ai, e le ai. A o i le teimi e to e whaatu lai mai ai e le atua Israelu. E pei o se tino na oti ua to e whaatu lai mai i le ola. Manatua ia le tusi eskelo lona mtau po tol sumar fitu. I le whaalinga i ponga iwi mamango. O le whaalinga le nā po le walo anga le nā al profeta o eskelu. E whaata tau tonu lava i la iana sala e seina e le atua. O le nuu na whaata ape ina e le atua. E fōlinga mai o se tangata ua whaata atia i lona tuunga mau. Ia, po se tuunga mau tele ua lafo i ai le ano tangata. Ai ei le teimi e toe mānawa atu i ei le atua le mānawa ola, o lona nganga. Maila ia leo eskelu, ua ova ai atu i le miti i le whalinga. O le ami tele ua tūla i mai i le vanu. A great army that was risen from the valley. It's a valley of bone, dead bones. O le whamai o le foi o le vanu o ponga hivi o tangata oti. A whamai o tūla i mai. E mateuria ele o se mea na tupu le nā mea. E se vanu tele ngā tanu ingponga hivi ai tūla i mai se ami. Ele o se mea na tupu. A o se tala whaatusa. O se tala whaatusa. E whaatatau le nuu lea. E tusa malo lātou. Oti po le whano whaaleanganga. Ono lātou te ina. O lo lātou lava mesia na sau. Oti whaaleanganga. Ai ele teimi e toe maa nawa toe le tua. Ma toe tūlai mai. Whapena umalama lale mea lea e fōlinga mai e o mai le apostolo Paulo. Mantua foi. The God that we serve is a God who can redeems and restores. Le tua le tātou te au ne o le tua na te toe mawhai o na toe whaola. Na te mawhai o na toe lawea ina. O le memoni, o le tele lava, o le tele o le te o Israelu i le tua. A me se Yesu. O le tele fo i leo le maua enu ese o le manuia o le atua. A o maua enu ese le wha manuianga mai le atua iona ponei. A ua, whamai a ua fuai po ua losi ai. Loto i Israelu. Ona o lea mea, nai le whai upo sumaltasi, ona ta upu lea. Ai ui lea, e toe whaatuina mai lava Israelu, ma toe talia ina, ma toe whaoleina, i la tau mai leoti. Ia, saulo le whaopunga e tusa ma mea tutupu i lumanai. O se whaatatanga lea o le, whaatatanga lea o le toe tutu mai o tangata mai le tuunga mau. E le aso le sitianga ngā tanga. Ai whamai ia Ioane sumatasi whai upo e lua sumal wha. Whamai mareta ia Yesu. Wa oulo lava e toi tū mai lava o ia i le aso o le ngā tanga. Ai mantua fo i e lua toi tū le ngā tanga. O le toi tū mua o le toi tū i le aso le sitianga ngai le. Mua te salo ni e wha whai upo e suma le ono. Mai e toi tū mai fo i la tū e na oti o ia ke riso Yesu. Whaafua sei o nā veina e lātou iao. Ma whaatasi atu i lea li i laba. I le vāni manimo. O le isi to e tū. O lo tau e le Revelation po le whaalinga e lua se fulu whai po e whae o le lima. O le to e tū le whaasala. O le to e tū lea o te ngata na lātou te teina le maalea. Pe wa lātou misia. Le wha o le tanga a ke riso Yesu. Ka luinga la o le tari. E le i la fo ina le tua Israelu e whaavau. E uina la tu pa u, e uina la tu sulu pe sulu anga iluma. Fo linga mai la pa u. Ai fai mai e iei le taimi e tu e whaatula i mai iei e le tua. Amen.
Ono le whengainga le tua ma Abrahamo, mo lato mauaina ai, ia le whao le tanga. Ta ua le whengainga le tua ma Abrahamo sa ta ua. Ia whengainga me fwelea ngā leinga u ta ua, ia pentau numi mai le whaafonga se tasi o ta maa. Ia le tūlanga o le ta ua o ingoi e lua. Ono le ta ua i o le vāle o whengainga matoli e fo ia fitu whengainga le tua ma le tangata. Whengainga le tua manoa. E le whengainga mō mua atu whengainga le tua ma atamu. Ka o le Adamic Covenant. Na il kene se mō mua fo e pelusu ma le ono. Time o le innocent. Whengainga le tua manoa ngai le tau po iwa o kene se fo e pelusu ma le fitu. Whengainga e le to e sause lolo. Le ata o le nua le whailonga ai. Sa le whengainga le tua ma Abrahamo. Nau ta ua la, le whengainga le tua ma Abrahamo. E lua o na vaenga. Le ana to e wha manatu mai e le tua. E le teimi ai o le a whai atu a le tua i lana whengainga ia mose. Ai na mua i a wha manatu ina i ai i le whengainga a Palestina po le whengainga lea. E tu sai ma lau whanua e tā ua i le tua lau whanua o tangata Israelu. Pa Palestina. Ngai le kene se tolu se fulu. Lona whai upu mua e o se fulu. No, Deuteronome tolu se fulu. Nā le wha tau iai le teimi na toi wha e le atua. E le tasi iwa wha walu. Mai toi wha poto ina mai e le atua. E a lona nuu i ona lau ele ele. O i nā la pi na wha manatu mai o le Palestine Covenant. A o i nā e te tau ona wha pipi ia nga i whengainga a le atua ma Abrahamo. O le whengainga i lau ele ele, ia ma le whengainga i tangata, ma le manuia e maua e tangata. Whetu o le langi, ma le o le sami, ai wha manuia tangata uma. I le whengainga lea, e manuia i a Abrahamo. Pe a whaia wha atua i a Kiriso Yesu. Ia, so e lo le ma le whengainga ngā le tua ma Abrahamo e tu la fono, mai nisi ia e whailungaina, mau whailungaina le sapati, ia, nisi foi, ia e whapela tu e mau whailungaina e le tu la fono lava ia. Sau le whengainga le tua ma tā vita, le sina whengainga tā ua, Davidic Covenant, nai le lua Samuelu mta po fitu fe po suma le fa taunuina pena, fa taunuina iai, ia Kiriso Yesu e ala ele nofoali i e whaavavau. Ele o Solomona whaatau i ele whengainga ngā. Ia, Solomona le teimi lama nā. O ia len whai ele whale ma. Nofo ele nofo o Davita. A o le malo e whaavavau. Le ila o le whaatau i a Yesu. E nofo ia. Ele nofoali i le whaavavau. Loinga, e fulfio li a Yesu. Ia le whengainga ngā Davita. A ele i whaatau nuina la le mea nā. O le lumna, i le malo Kiriso le afe te usanga le mileniuma. E fulfio la ilna. Ia, ma le whengainga mulimuli. Le tātou te iai, o le whengainga le tua, o le whengainga fau, o le whengainga le tua ma le tangata whātua tua, le whengainga fau, e ala ia Kiriso Yesu. Lale me wha mau whailunga i nai, what's a seal? E wha mau whailunga i le toto Yesu. Ngai le Jeremia tolu suma le tasi, whai upe tolu tasi, e o le tolu wha. E whengainga fau. Whengainga le tātou te ola le teimil nei. Whengainga fau. Whengainga le tua wo sia ma le tangata sala. Tusa mana walo anga mana upu na tautala ina whetala iai. Ile ke neselo na ta upu. Tolu ron whaipu suma le lima. Lea wo whaataunu i le whengainga. Le toe whaasauina ma le toe whaoleina o le tangata i le whengainga fau. A o le toto Yesu. E wha mau whailunga inai. Le whengainga lea. So, ese le tau hotel, eu te loa tala tu tātou lenga, a lei fui se walau mai, ia, tal noa tu pe wha uma le atu o lea, tam whai wha uma atu le tātou mta upu lea, ta upu i e tolu, ia on tātou vai e loa lea, i le vaengalo na lua o le tino, mai le mta upu e se fulu, ma le lua, e o atu i le mta upu e se fulu ma le lima, e tātou walau, i tātou walau, tātou numera, tolu fitu, tasi lima, iwa tolu, e te vala au mai ai. Ia, o le
Tau fai po sul ma le ono o lava le tolu sul ma le lua. Talo ina tu te toe va ai to aia. Wa ina am salo te le vaenga o le tau pulea na utal no ai. I le tūlanga i le lau sau tātu walau mua. Talo fatu le tātu walau mua. Talo falava. Talo fatu lau sunga poni. Talo fatu nina o mai o tina. Ia le malu sia fa. Ia le li. Sunga ia. Fa chile la mbole upu pa malu si foi ni tu la po. Mai si foi fa meni ngoi le upu le fiunga le tua. E se le mana ia foi le po kalam le foi po. So se po lava e ia le tua. Tailo. E fa mala na fiunga wa monia e fa tau lava ia e so uma tau pule ia. Fa no foi e tem la mala mai e tatu tau tau fa tau ia uma tau ni te tem la fa tala mai ia mala mai e mata uma de fiunga. Ia e fa malo e vilia tua lango la po kalame e fa ftaiti la e fa malo si foi ia me si la va un e fia mala atili la fiona le tua e lo fa tu ia manu e tele la va nei po e me si foi le sunga ia sau lo tu mai foi ia manu e tele la va nei po to tai mi foi la fai o le po kalame ia tai ia tole tua ile stoi fuori me olo no fu ma wai Tai. Ia ai mo se ma lo file mu ia le tua Tai tonina afte tele lava ia tol tina fa tai foi lango mai ia fa manu ia tele tu ia toi file va yaso ai manu ia lava le fiafi fa se fua fa talo fo tatu wala talo fa ia fa ka ko lo sunga pasta pon ya ko po oi le o matambua le oi ya talo matamua ia malo lava se fua mau ia sa no mai ma ko lo sunga po kala ai le me lo fio le ke vi le koi lo sunga pon ia ele se fa so po kala me a le fa ke singa fa mo lo sunga ia i me la ngi la ngai o la mi siwai o ke le la fo mai o le o le pepa ni su fa le no ke va ko la e ngu me la le o po o la si la fia lo su ai e le se e pe a vi pe wa le fa pe fa po ko li la ngu la a ngu me la yo ke le po yo le au mai ma ha matamua Awaite fefe nga me o numero no tuka ko sa mo ia pi fefe pe a pia mangu me longo le ai ma se me ta tu te fefe o le numero na o le numero o le atoanga o le feita wina o le ngoa pe a feita u le ngana Roma o le kaisa lea ma se no ta ua e ngo ia Nero a fali liula le ngoa le o kaisa Nero i matai tusi Roma a fo i a pia mai ai o fai numero fo mo lo fo i ngana Roma i mo meo e ma fai onga fo lele onga suianga i fai ngumela ia makai kusi fo e peila o le vi ia o le lima o le si o le selau fai tawina lai matai tusi tasi le ngol tangata le o Nero Kaisa o le ala failna o le ono o le ala sa tu se falinga o le afai fo o lona ingoa o le ono o lona winga ia te lea se famtalanga ai le se meka ke pole fua e walanga o pinga o seata o le faita wina o le man ai anga i le lumanai matamua ka vili pe ke wa sala vili pe ke wa fefe le ngumela ke wa sala mai numero ke le fo ya me o siwo i ka to pole fale le vili ke wa o vili ka fa pero kali anga numero ko langa ale foi lo inga sa ulis kaimi wa fa ngo lo inga wo ngo afe o le ngo sela oi okay ale le ya sa ke le no suwa pasta mole kali me ofesiria mo quiero ko ia familia le tua so foi mo le taibi tamo se foi atalo felicita tu bala talo malo se pu mo mo le ma talo fala oi le sa no ta furso fai fai
Whailunga a. Ia, sau no mai lo. Ia, mo le no. Ia, para mo lo mo ma. O la upa sili fa mo mo le to suma to ten. O no vai ngai o ke ngai ta o e sau no ai. Ia. Ia ngai wa o le ko ni o le ni lu sa si lu toma ko ko ke le ko yo. Pasa ni bueno fa lo mo fa so i mo le vitia. Ia ma mi fe ai. O sa su ani mo u vai ngai. O ya tomu la le pa to u mo fe ngai ngai. Wa lo te vai e au sa e ya. Ia o mo te wa. Ia. Le se amani no ma wa lo ya. A tanga pa lo mo pa vai. Ia. I me o mai ko e ko yo ko pesa ma ta. Ve u fa to u no mai to so mai te mai na. Ma o tu ma ai lo la tu wa. Ia. O pa ku ma u na te ya. Ia nei fe mai nei te toi e mo ma o i mo le whaapupuina o le tari rusilia te launga. O isi whenga ua whaatau nuina. A o isi whenga pēla o le whenga lenga o ta ua i le whenga a tāwita, le atua ma tāwita, i le nofali e whaavavau. Ia, e mataulia o Iesu ke risol na e whaatatawanga i ai. Ko a fulfiola pe a pe whaatau nuina. I le teimi e fio mai e Iesu ma whailona malo i le millenniuma, i le awhetau sanga. Awa le meanga e tau o le nofo ali e whaavavau. E le i whaavavau le nofo ali o Solomona le kau refer i eile, kau whaatau i eile amatanga o le o upu ngang whai ale atua i a tāwita. O le si whenga inga i whaatau nuina, o le whenga inga le ale atua ma apara amo. Tau lia fo o le teimi nei o le alawa e a fo i e whiawhia i solo ale nu o le atua. E a tau ono fo i o la tolo ele toi fo i mai le tu el vai sa muli fo le le valo anga ta o ye fo i a tanielu ia ai ua mau popole nu o le tu i ona lau fanua ia al temingi ia ola la vai kumu i tanga ta Mosalemi ma i tonu lau fanua ia le fenga le Palestina e faisina o mi stemi fam tala fo le longo tulanga o toi fo o le fa poto ia e se foi la le whaatau nuina i le teimi fo o le millennium. E iei whaatasi, teimi ngafto a most teimi e toi o mai whaatasi malo e lua le pito i lunga, ia mo le pito i lalo malo e lua fo Israel una, vai luina. O le whenga inga fou, o le ua whaatau nuina wa, le ua whaile wha o le tanga mo tātou. O pawal me lele i ato le fulfillment o le new covenant, po le whenga inga fou lele i remia toltas. O le whaatau nuina fo ile le ato toanga o le maua i tātou o le manuia wale o whaile whenga le tuam tātou le maliu e hala il whaalutanga. Ia ai matauria o le ola e whaavau o le taununga o le mea siling tāua. Pelaunga. Nao ngāle o le toto o le tomai mamoe le ai. Pea whai tātou maua le ola e whaavau ia o le tāua le nama. E peo se langa ua pupul tātou teimi o le i nai walau. Mana ia pea o le isteimi e whaamatala o mai wae. E se vole tāua o le si whenga tāua tele o le whenga ngā noa. Le tua ma noa. Le wha mau whailunga ina i le noa nua. Ni whapena fo le ia tamu e wa fo le whenga inga ia. E peo whenga tāua ia matama ia noa nga i teimi nei. E whapetei tele a mo le whapesili mātango fia. Si vaina le va mole ali. Ia. Ni mata upule si fu i la utalung Roma le. Roma, le Roma. Ni vaina le fu o le mata le Roma. Ia. O le tulanga foi le fa fai mo fi o le teliina o le upu. Ia. I le sa no ai la suma i wata te vai sa e. O no se me fai mo fi o se fa ma fai mo fi tanata. Ia. Wa loa o na ye le upu ma wata o to le upu i tatu tanata. Ai mo fai no o le mele sa no le o se va fai mo fi o le fai no town te dia ina tanata. Malira. Na o le tonu le wa. Wa ma fu ai o tau te va ai ua pe ua whaamani ina i tanga tonu ese ina ua la tau te lia. Mane tele. Mai tele whate te nganga mai le upura o tau te wal mele leng tupu a Israel. Lawa i le ma, lawa sau Iesu. Ai na la tu te te. A vea lo ma meu tau te vai. Whape ngā foi la le upu le i el te mingi.
a vai tātou te le ina le tala le lei. Ole si fo langa me ole am ma fo on tau te tātou te mingi e ma le mawal manuia. Ona o tātou te ina le tala le lei, le upu. Ma nei le pe ona sa noi. Ole si me vai ka pa mo le pasta. Ole vai na le na isa no. Ole winga le o titau tau fi. Ele ia mai le mau pa pena pa u Israel. Wa sa sa no. E se le me ngo tau te teva. E se le pa u fa. O no winga o la yela no na ba tu Israel. E o na tau teva. Wa na fa pe me le mau na tau teva pa u. Yes. O no mo le so fa mo tanga te Israel. Ya wa ta se le fa ta to tentang sa. Ya. Mana ya na wai lo ai po langa le wa matang to avele tu lo nulo inga langa kampen kau suru fo le ya le wa matang to fo ia tu a mai tasi iwa fa valu le to fa Israel to mo la to malo ya fa tai ya fa tai pa lo mo to po asu po kala afte tele lava ya o ka wai fa malo ya fa mo le tu le afte lava ya mo fo ia fa longa male ainga ka bless fa se fo fa se fo ya ya no to lo tul tatu la aula ya ese si le yele no tasi ale toe ya ona tatu malo lo fo le fiafi pa fie bala mai ya na pa te tele la fo mo fisili pe ona mai le o vai nga mulmuli a le mta pule sumultasi psale tu la mai al fisili le pena sui tu langa e ale kalesia tu sai mama natu ya Israelu le o ngale ka o le replacement wana ya aso ia to ata mo fo le fa o tanga Yesu ma te fia e fai tau le tus mel tus pa ia na tau se ya lota ma fo i le o onga le onga le o le sui tu langa o le kalisi pe fo le o fa le onga ina Israel a le kalisi le o le liu ato to ia ile ono le upule o le lofa tu noa wa avele lofa ato le tu enu ese ai mala Israel ai pitai ia ua o ina foi mata ba ai le ta ua tele o le se tele o tatu lo se tele le o onga le wa fai tatu mna tu fa pe wa sui tu langa le kalesia ia ponu ese foi ia Israel te lo me la tu ole a misia i tatu fa manu yanga a Abrahamo po famnianga le tua e awala mai a Abrahamo. Aisa, Abrahamo po ngati o Israel. Fa mai ia le, whenga le tua, nisi o upuna sauno ai le tua i a Abrahamo, e le kenese sumane lua. E manu ia foi no uma, po o tangata uma, ata unu uma o lai te utale tangata, e manu ia tangata uma, e fa manui atu i ate oe. Ka kuke wa ailola wale o ngā Israel wala fo ina Israel. Ke lol me moa ta tonu esi. Ta tu tele tue te talo mo Israel. Ta tu tele tue fa manuia ya Abrahamo malona la au. Ole la au ole olive po Israel. Esel ta au te talo ta tonu ese mo le nu ole tua. E uia e folinga mai o lae e le e tango ato to e le ao le tua e whaola mai mwhatula mai. Ai ta ua te leo tātou te talo mo le nuu o le tua. Langa lai ta ape lava. Nā lava e, mai le latest ngau sailia, e le a whai o te Israelu lau tue foi. Wa lata i le 4 miliona talo mai le tasiwa whawalu. O inga i tai. Tue foi. Me ka le regathering po te fo ia tu o la tu lo ile fa poto potoina na ile te te no me tos fulu fe mo mo o le fulu le tatu fe te ina le po te wai e ile ia no o mal tatu temi ia ole a fa i u tatu se talo e le fia fivi ia o lo ma tu tua fa te tele lava wa u fa i wina lo ma tu por clamel le po ale lo fion ia tu si Roma stu si tele te mau ainga ma so sia ma tu te fie loa ele o ye lo ma tu lo le ato toanga a ma tu te fa mo le tu ya tu a yeni me ma tu te le lo fa i lo ma fa mal ma mai lo nga ma tu tel no ina le tu si ma tango fie fa mi yo tanga te le lo upu le o ina lo upu le po
Whamnui e nei fui po a mese o le asau ni foi malo longa mtofanga. Whamnui e au tangata. So se mea o au mawailo nu e mese i mato uma o lo mafuta le nei po o le mato Port Klami. O te e o manuia. Nau whamalo longa. Whamnianga le tino e mese le nganga. Matu lolo upu o lo iai fatasi mai mato. Ele o mao o lo upu lo nuinga. Ele o mao foi o ele atua o lo iai tonu iai mato. Ile fatu tua. E o mātou te tino, mo mātou te tonu ma le whātua tua. Te leo tu la fo ina lava i mātou ia sa uma o lo mātou soifu o leo la whale nganga. Amnia iau tangata le neipo, mātou toi mafuta i lou lava manuia aivi ia oe Yesu. Wa wala toi le mātou te talo. Amene. Ya. Sa mol tātou Port Klami nai nei foi vai aso le tutu leo penga i le loto il wha moe. E o la tātou toi. Whilo i foi il vai asfau. Nisi fo i me fou e mai ele ngango le tua mo le tātou Port Klami. Mo nei taimi, e o lautu ona nei poni fono ti, fa soi fuia, mo le nei fiafi. God bless.